Lakha 14 Korkanthi constituency arlo Dhentaghat ahithi along APHLC aparty atum methang asaihem kangpupon. Pini Aru niphai 26 Bhumti arni, lakha 14 Korkanthi constituency arlo non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik along APHLC aparty pen kachepatedunji Daniel Teron alangli methang constituency arlo along Dhentaghat ahithi along APHLC asaihem ingpupon. Non nangkeleji Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik along APHLC aparty atum chepahaiponji aphan dode sangse vote kerek amei padopon bomsi Korkanthi constituency along aduk pajangtum anti. Lapen APHLC aparty candidate Daniel Teron ahin pen kaningjepon lake Korkanthi constituency along ke APHLC aparty si haivek lapen hai-etlo pusi ningjepon. Lapen haidet aphi Korkanthi constituency along kachingthur asai pen chenglok Korkanthi constituency along ove kimi lo charli riso ejang atum aphan voreng avarsai pipon-etji pusi ningjepon. Songsi pini amei mesen pen pachunpon. Samelangso pen Longbomon Ingti report, News 7 North East. Non dak lakha 14 Korkanthi pen ta nelitum chepatedunlo, lapen Karbi Anglong atok ano ta nelitum long 26 ta pi. Lapen long 26 pen nelitum long 18 an ke haidetji, lapen nelitum council dovekji, lapen pamhen nang nangkarju alam lalo kopisi klemponpo. Neli poster along ta lasonlo, lapen long 26 aposter along theklongji je nanglitum haidetlo putangte nelitum ke keche aso aphan aphrangsi ke voter list kangthan lalo. Na, si ke. Number hini ke arpong turlok sitame Hemprek hangvekji lapen palongvekji. Ahoklo lasi nanglitum kadokave labangso kelang arat do-an mane kachiningri lahenlo, Korkanthi ke nelitum haipo lapen hai-etlo. Lapensi an kaprek adim pen atum aphan ta neli kachiningri kangtung abangke nanglitum la non ahut abang masa pemeka nangji hor ok aphan kali. Election puke hor ok pu kali ameaning ke. To choose the right person mate bangphu ahok abang aphan kachongvai pu. Lasi labangso abangphu kangvai ahut ke nanglitum along jakong dolo. Labangso ajakong ke jorjedet nangji. Phak ok thani mate hor ebong pen jorjedet nangji. Atheke la non ahut APHLC keremlo putangte nelitum kethur atum le kerem kali. Karbi Anglong arat si keremlo lapen Karbi Anglong si kevirlo don marlitum. Lasi matha pemeka nangji abangke, la non ahut abangke tangka maha aphan pathederi, lapente nangli vote ador sodak abang chejorderi. Lapen non pini dak Dhentaghat along booth committee nelitum ingpuponlo, labangso kangpu ke ongdung arat nangchetongdunlo pini nilong, lapente non pini non hetjong neliphan nangchetongsi nangchingkilo ASDC pen pusitame bang 40 an bak na nangchetongdunpo nelitum along. Lasi neli non amat dengponpelang, pini pina bangbong dengponpo alanglitum aphan. Atheke alanglitum arni ke-ong pen labangso alam nangpali kavedet pen ajoksi nelitum kachesik ta avedetlo. Lasi non ahut abang neli Karbi Anglong arat aphan kachiningri. Jasemet ke Korkanthi arat aphan ke neli chiningri-etlo. Lapen kroi-etlo, nangdeng-etlo, lapen hai-etlo. Non abangke neli kachiningri kangtung abangke long 26 Karbi Anglong along non nelitum APHLC atum ta toidun apotsi latum aphan ta kachiningri kangtung abangke nanglitum APHLC aphan vote jokra nangpahainon lapen nelitum aphan kam akeme nangpaklem longtha pu abanglo. Chokpo.